بسم الله الرحمن الرحيم. Цинги жакъасеб тема буго нилъер бусурманчиясул тӀуразе кколел хӀакъазул, гьанже гӀемерал хӀакъал руго бусурбабаца цоцазул тӀуразе кколел. Гьелъул цо хӀадис буго, салат-салам лъеяв аварагас бицараб, нилъеца гьеб хӀадисалдасан бицинаха жакъа. Жинда Аллагь разилъаяв Абу Гьурайратица абулеб буго, бусурманчияс тӀуразе кколел хӀакъал щуго ругилан бицанила салат-салам лъеяв аварагасха. ТӀоцебесеб хӀакъ бугила салам нахъвуссинаби. КӀиабилеб бугила унтарав чиясде, диналъул вацасде, яцалде зиярат гьабизе инха. Лъабабилеб жаназа, цо чиясе къадар ккараб мехалъ гьеб жаназа нухаб тӀобитӀиха. Ункъабилеб цо ахӀи бачӀараб мехалъ ахӀуе жаваб гьаби. Щуабилеб цо чи гӀахьадараб мехалъ гъосде «ЯрхӀамукаллагь»илан абиха. Гьанже гьеб отдельно цо-цоккун бицинаха нилъеца. Гьаб тӀоцебесеб салам нахъвуссинаби. Салам нахъвуссинабила абураб жоялдасан буго, гьаб салам буго нилъер бусурбабазул хаслиха, цоги умматазул букӀинчӀеб, нилъер именно бусурбабазул хасли саламалдалъун цоцаца дандчӀваябиха. Гьаб цин салам кьезе суннатаб буго, нахъвуссинабизе тӀадаб буго. Цинги салам нахъвуссинабичӀев чиясе хӀакъги ккола, хӀакъги букӀуна, хӀакъикълъи кколев чи. Гьедин цинги салам кьезе, лъие кьезе суннатаб бугила абунаха, бихьинаца руччабазеги бегьула салам кьезе, руччабаца бихьиназеги бегьула, цинги рокъоре щвараб мехалъ агьлу-хъизан лъималазеги бегьула, суннатаб буго кьезе. Рокъов чи гьечӀони жибго чӀобого рукъалъе салам кьезеги суннатаб буго. Цо мажлисалде рачӀараб мехалъ, рачӀиндал салам кьезе суннатаб бугебго гӀадлан, гъораса рахъун инагоги салам кьезе суннатаб буго. Гьаб цо гӀемерги хӀалтӀизабулайчӀо нилъелъха. Цинги гьаб жо суннатаб жо буго, суннатаб жо, суннат чӀаго гьабурав чиясе кӀудияб кири букӀунаха, хадуб ккун лъица гьеб суннат хӀалтӀизабуниги гьезие щваралда релълъараб кириги щола. Цинги цо бихьинчияс цо чӀужугӀаданалъе салам кьезе бихьизабунечӀоха, питнаялдаса цӀунизе гьез кьеларо. Цинги жамагӀат бугони, жамагӀаталъе бегьула кьезе. Руччабазул жамагӀаталъе. Цинги гьалъул цогиги буго, вообще саламалъул кьучӀаб хӀадисха бачӀараб, кӀиго бусурманчи цоцазда дандги чӀван, саламги кьун, цоцахъ берцилан балагьизеги балагьун гьез кверал цоцазул росараб мехалъ, гьел цоцадаса ратӀалъилелде гьезул мунагьал чурилила. Чи гьитӀи-бикъинаб жо гуроха гьаб жо, хӀалтӀизабурав чиясе лъикӀаб щиб бугоха гьаб. Цинги гьалъул цо-цояца гӀемер чи кӀалъанги вачӀана, гьадин цо бицунелъубги абула, гӀемер чияс салам кьураб мехалъ нахъбуссинабуларила, цинги квер бачунарила, гьалдасаги цӀунизе ккелаха нилъер бусурбабазул хасли рехун танахъа, гьаб дин гуреб цоги жоялдасан нилъеца тӀадегӀанлъи балагьанахъа, Аллагьас нилъ басрализе рукӀунаха. Цинги гьаб саламалъул адабаздасан буго рекӀун унес, вилълъун унесде салам кьезе, цинги вилълъанхъун инав вугес, цоялъул чӀун вугес или кӀусун вугесе салам кьезе. Цинги гьитӀинаб жамагӀат аскосан кӀудияб жамагӀаталда аскосан инабгоанха, гьаб гьитӀинаб жамагӀаталъ кӀудияб жамагӀаталъе салам кьезе. КӀудияв чи данде ккараб мехалъ, гьитӀинавги кӀудияв данде ккараб мехалъ, гьитӀинас кӀудиясе кьезеги адаб абун. Цинги салат-салам лъеяв аварагасги лъималазецин салам кьолаанила. Гьелъулъги гӀалимзабаца абула буго, гьел лъималаде адаб малъиги, шаригӀат малъиги, гьел лъимал рохизариги, цо чанго батӀаб хӀикмат бугилаха гьел лъималазе салам кьеялъулъги. Цинги цӀакъ рохизеги рохулаха лъимал, нужедагоги бихьула, лъималазеги салам кьеха. КӀиабилеб хӀакъ, гьанже тӀоцебесеб салам букӀана, салам нахъбуссинабиха. Гьеле салам кьезе суннатаб буго, нахъбуссинабизе тӀадаб буго. БуссинабичӀонахъа гьасие хӀакъ букӀина, малаикзабаца нахъбуссинабулеб. КӀиабилеб хӀакъ бусурманчияс бусурманчиясул цӀунизе кколеб, гьеб буго унтарасухъе зияраталъ ин. Гьабги нилъер гӀолохъабазда гъорлъ дагьаб нахъелъун буго, чӀахӀиял чагӀацани цӀунулавха, умумулъанго бачӀухъе. Цинги щияв чияс гьале гьаб суннатги чӀаго гьабизе лъикӀаб буго, салат-салам лъеяв авараг унтарав чиясухъе зияраталъ унаан, хӀатта бусурманчи гуроницинха, осухъецин унаан. Гьалъул хӀакъалъулъ ГӀали асхӀабасдасан бачӀараб хӀадис буго, салат-салам лъеяв аварагас абунила, щив чи вугонигиха унтарав чиясухъе зияраталъ жив ани радал гӀужалъ. Гьеле гьев чиясе къасилъизегӀан 70 000 малаикас гьесул мунагьал чури тӀалаб гьабизе бугила Аллагьасде гьарун. Къаси гӀужалъ зияраталъ унтарав чиясухъе анаха, гьаб сордо рогьинегӀан гьевго 70 000 малаикас гьесул мунагьал чури тӀалаб гьабизе бугила. Цинги гъов унтарав чиясул ракӀ боххизаби, цинги Аллагьасул рахӀмат цӀобалде гъов кантӀизавигиха. Гьеб гуребги гӀемераб жо букӀуна гьелда гъорлъ, гӀагарлъи цӀуни, цинги лъабабилеб буго нилъер бусурман чияс, бусурман чиясул цӀунизе кколел хӀакъаздасан, жаназа тӀобитӀиха. Гьалъул нилъер имамасги гӀемер бицуна, цинги гӀалимзабацаги гӀемер бицунаги рагӀараб жо буго гьаб. Цинги гъов хварав чиясе, чи хвараб мехалъ обществоялда, жамагӀаталда тӀадаб буго гьав чи чурун, мусру бан вукъизеха. Гьеб жо жамагӀаталда гъорлъа цо чияс тӀубаниги сагьада тӀаса хӀакъ борхула. Цинги тӀобачӀунха сагьал хӀакъикье кколаха. Цинги цояс тӀобалавгилаги гьан цогиял нахъе къазеги гьечӀоха, кинацав тӀобазе суннатаб буго. Салат-салам лъеяв авараги гӀахьаллъулаан живгогиха жаназа букъулелъул. Гьалъул хиралъиги буго, гьелев хварав чи чурун мусру бан, цинги гъосдасан как бан, хабалалъе щвезегӀанха. Гьесда цадахъ вугев чиясде УхӀуд мегӀергӀанасеб кири бугила гьелъухъ. Чи хӀеж-гӀумралда рукӀарал чагӀазда лъала УхӀуд мегӀерила цӀар бугонигиха, халатал гӀемерал мугӀрузул гӀемераб бакӀал ругоха. ГьадагӀан кӀудияб кири бугила. Гьанчи хабалалде жанивеги лъун, гьев чи вукъун лъун, яни гьенив гӀахьаллъарав чиясе кӀиго УхӀуд мегӀергӀанасеб кири бугила. КьучӀаб хӀадис буго гьаб жо. АлхӀамдулиллагь, гьабги нилъер росулъ гӀемер квеш гьечӀоха, хӀалтӀизабула нилъеца, нилъ уна гьедин хвел ккаралъуреги, дагьабги кӀвар цӀикӀкӀун кьезе лъикӀаб бугоха, гӀолохъабаца хасго. Ункъабилеб хӀакъ буго бусурманчияс бусурманчиясул цӀунизе кколеб ахӀиялъе жаваб гьаби. Гьанчи гьалъул хӀакъалъулъ батӀа-батӀал рагӀаби руго, ахӀиялъе жаваб гьабилан абураб, щибилан абураб жоха. Цо гӀалимзабаца абулаго гьеб кӀиде бикьулеха, тӀоцебесебгила ригьнаде ахӀидал жаваб гьабиха. КӀиабилеб бугила ригьин гуреб цоги бакӀалъе ахӀиха, бокьараб мавлид букӀа, цин цо данделъи, бокьараб бакӀалъе ахӀи. Цинги гьалъул хӀакъалъулъ цо гӀалимзаби руго гьалаб ригьнаде ахӀи бачӀараб мехалъ диналъул вацас, гьасие цинги отказ гьабизеха. Гьеб хӀарамаб бугила абулебха. Гьазги далиллъун бачунаб буго, салат-салам лъеяв аварагасул хӀадис буго, бищун квешаб квен бугила ригьнада бугеб квенха, гьенире бечедал чагӀиги ахӀун, мискинзаби ахӀичӀогун кванала бугеб квен. Цинги гьениве вачӀинчӀев ахӀиялъе жаваб гьабичӀев чиги вугила Аллагьасдеги аварагасдеги гӀасилъарав чи. Цинги ригьин гуреб цоги бакӀалъе ахӀиялъе жаваб гьабизе суннатаб буго. Цинги гӀалимзабаца абула буго, гӀузру бугев чиха, бокьараб гӀузру, шаргӀияб къабулаб гӀузру бугев чиясе ригьнаде ахӀаралъе букӀа, цоги ахӀиялъе букӀа, цинги инчӀогун чӀезеги ихтияр бугилаха гьесие. Цо-цо гӀалимзабаца хӀарамаб бугиланниги, инчӀогун чӀезе бегьулеб абулел гӀалимзабиги руго. ГьедигӀан кӀвар цӀикӀкӀараб жо бугилаха гьеб. Гьанчи щуабилеб хӀакъ буго нилъер, нилъеца цоцазул цӀунизе кколеб, аскӀов цо чи гӀахьадараб мехалъ, гьесде «ЯрхӀамукаллагьила» абизе. Гьелъиеги шартӀ буго гьев гӀахьадарав чиясха, чинхъарав чияс гьес жинцаго «АлхӀамдулиллагь» абизе ккола. Цинги гьелъул хӀикматги бицунаб буго нилъер гӀалимзабацаги, цинги врачацаги буго гьеб уже научно доказать гьабун. Гьаб гӀахьадараб мехалъ инсанасул ракӀ лъалхъулила цо чаналго доли секундалъха. Цинги Аллагьас цӀидахъан гъоб хӀалтӀизе биччаялъухъ Аллагьасе рецц гьабун, эле гьедилан «АлхӀамдулиллагь» абизе суннатаб буго гӀахьадарав чиясе, аскӀов вугес гъос «АлхӀамдулиллагьила» абунахъа, «ЯрхӀамукаллагьила» абизеги гъосие суннатаб буго. Гьеб буго гьелъул хӀикмат. Цинги гӀалимзабаца гьале гьаб хӀадисалъул магӀнаха, гьалъул хӀикмат щибила, гьанчи хӀакъал гӀемер ругелъул нилъеца цоцазул цӀунизе кколел, хас гьабун салат-салам лъеяв аварагас гьаб щуго щай батӀа гьабун бицарабила, гьалъул хӀикматаздасан цо хӀикмат бугила, гьадин авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул гӀадат букӀанила, КӀвар цӀикӀкӀараб жо ракӀалдаги чӀезе бигьа букӀине, салат-салам лъеяв аварагас гьадин батӀа гьабун рехсолаанилаха. Цинги общий хал гьабураб мехалъ, общество гьадлан цоцалъ гъункиялъе сабаблъунги бахьула гьаб хӀадис. Гьаб хӀадисалдабги гьаб щуябго жо гӀам гьабун халкъалъ цӀунанахъа, общество гъункизебгила цоцалъ. Эле гьеб бугила гьелъул хӀикмат. Аллагьас анчи тавфикъ кьегиха тӀоцебе диеги, хадуб нужееги, гьалаб нилъер рехсарал гьалал хӀукъукъал цоцалъ цӀунизеха. Гьалдалъун нилъерго вацлъиги щулалъизабизе цоцалъ. ШайтӀаналъул нухги жибго тун, цинги гъибат, жахӀда-хӀусуд, гьебги рикӀкӀад абун, салат-салам лъеяв аварагасул нухалда нахърилълъине Аллагьас тавфикъ кьеги киназего.